Hi, chuir chun sta Graves bhí sean seo tá brano ar cheist nach ar Facebook le déanaí. Bhí duine an gure na haberdísa a aistrú agus mis sé gur chuidir leis. An chéad sean ar géadal sios aistrú na haberdí agus an san branomid ar na cisna leis na hathratha. Céad plug an céad cloch. Ceartlar. Sin é ceart agus inis na pátrún agus na réalacha bhaine na sin géadal sios an chéad móide sébhú ar an chuntain an animacha ceartlar ceann agus feictú sin is sampla hain sin an chéad cloch. An tarnar sin ná an céad ahrúla. Na bhra tú ceann an chéad móide an móide go mis ní an céad cad a tharlann sin. Ní féidir sé bhóchar ar an bhocail céad 100 ina dhéag an chéad. Cén fá? Tuis gomach sé doléir agus feictú sin anseo. An chéad cloch mas maile fach sé sin doléir agus fach áras ar an léithar nó ar an éistir ro sé rá gur the first stone bhí an nó cad a gceist go. Is eisceocht seo ar bhealach mar is féidir an chéad cheire cloch ará mar hampla agus tá sé sin go bra agus ceart agus is tá sé bhar an bhocail ceann sin tuis nach groithíonn sé aon doléireachtaí. Ceartlar fág man sin é má ceist nó más degur agus éonrad ar láranson fág teachtacht agus chuirna nóta leis a bhí sin. Ach sinnig na réalacha bonusca a bhaine na sin beidir go chuirta mar rá freisin go bhanan an tanamachail san ibre uatha iní na mónibrecha. Sin just rud bháin inne. Os rud ag ar stones dan se agus tlocha úsáid san Gdúrach náir de thuirtar sin freisin seansgur gur sin rólscoteach tá sé úsáid an sa réist agus bu é sin sin, slán